Belê dem baş bi vê şevbuhêrkê re yan bi navnîşana pend û wate ez hinek penda bêjim û ez ê van penda şîrove bikim li gorî zanebûna xwe. Hûn jî karin hûn jî karin li gorî zanebûna xwe binivîsînin, şîrovekirinî din binivîsînin, belkî tiştnî din li cem we hebin, pendnî din li cem we hebin. Lê a xweş bi ku hûn bi zimanê kurdî binivîsînin wê baş bi, bi kurdî binivîsînin, gavan bi kurdî bipeyivin, zimanek din em bipeyivin, hûn çi binivîsînin ji xwe hûn azad in, hûn bi kêfa xwe ne. Lê gava bi kurdî dipeyivin, kurdî diaxivin, kurdî binivîsînin. Baş e. Û kurdê me yê ku bi zimanê erebî dipeyivin, ew hatin ez ê ji bo wan bi zimanê erebî bipeyivim. Ew tên li ser sera ser çava ew tên. Ji ber ku hêja ne ew ji me ne û em ji wan in. Ev bixwe ev şevbuhêrk rast ez dibêjim her carê pend û wate di nav re pirsnî çêdibin ez ji we dipirsim hûn ji min dipirsin. Em sûdê ji hevdû dibînin. Efrîna rengîn êvar baş ser çavê min. Û ev pendên tên gotin jî li her derê li Kurdistanê bi cî tên. Dibin hinek li wan li gor li gorî devoka devok piçek guhertin çêbibe di nav wan de ev gelekî normal e. Nimûne bi li Efrînê bi devokekê peyv kes nebêje Efrîn zarava wê yan bi erebî dê lehca Efrîn lehca Efrîn tune ye. A Kobanî jî tune ye, a Cizîrî jî tune ye. Hemû yek zarav in kurmancî. Kurdî kurmancî ye. Lê devok hene, devoka her deverekê û li cem her miletekî jî. Wilo yê, werê yê, wisa yê, halo yê, wanî yê, wergî yê. Îja ku xweş be hûn kurdî binivîsînin. Kurdî, kurdî. Piştî wê ê gog nizane kurdî jî ez ê ji bo wî zimanek hebe ez karim pê bipeyivim, biaxivim, qise bikim, deng bikim. Ez ê deng bikim û ji xwe kurdê menî, kurdê menî ê bi zimanê erebî dipeyivin li Sûriya bi giştî hûn kengî bixwazin derbas bin ez zanibim bê werin ez bera werin derbas bin bera werin bipeyivin em hevdû nas bikin nas bikin. Naam Mihemed Yûsif Heyderî ser sera ser çava îza îza habib tfût tihkî ala eynî û rasî tfeddel. Babet Merwan Celîl Silav û rêz Merwan Celîl Babet pend pend û wate gotinên pêşiya Ez ê vê pirtûka xwe bixwînim. Çend pendên kurdî şîrove kirin. Ev babeta me yî. Babet mijar ev. Belê bi xwe li ser TikTokê gêst gêst xwe tune ne lê kurdê me yî ku bi zimanê erebî bipeyivin werin fermo kin ew girîng e. Reşîd êvarba ser çavê min. Fermo kin biaxivin bipeyivin. Şermûn Şermûn bi kurdî binivîsîn şermûn bi kurdî kurdî. Tu çi dibêji tu li ser youtube dibê ma sar weqt texyîr qiyadatna bî rojava yani rojava Kurdistan qasdek لان لحد الان ما سووا شي. Şermûn te ala Kurdistanê danî 100% tu bi kurdî zan lê te bi erebî nivîsandî ne ez peyvim kurdî. Ne gog ana dema wan çêbû zû di ew bihurîne. Stewiyan û çûne û ji darê ketine. Dibê ki zû di bihatana rahiştin. Ne îro. Ji xwe dem çû, dem çû dema wan. Ne dema wan tenê çû. Em gelkî şikestin Berat Sax. Em gelkî şikestin. Temam Lam selamî ilek û le diyûfek. Eşîret Heydera ابن عمنا محمد يوسف حيدري بتمنى ابن العم تغير كنيتك من الحيدري الى حيدري لانه اسمكم هيك اسم القبيله العشيره او محمود داود سلاف وريس سرسريم سرشافيم حيدرة حيدرة في قسم كمان منهم موجود بكوباني. Eşîret Luqman Birêm ser sera ser çava. Eşîret Heyder el Kurdiyê hiye eşîra qedîma erîqa mûxîla fi tarîx el Kurdî. Yani tarîxuha murtabit bi tarîx el Kurdî. Yani بحسب العلامة محمد أمين زكي الله يرحمه بيذكرهم في كتابه تاريخ كردستان من أقدم العصور التاريخية حتى الآن كتابه صار له 100 سنة طبعا بيذكرهم بوقتها سنة 1920 انه كانوا 20 ألف بيت 20 ألف بيت دولة يعني هن عشيرة أو قبيلة حيدرة لحالها كانوا دولة. هدول من كبريات العشائر في كردستان هن وغيرهم طبعا. بلي شرمون تداني بلي قولي. وتحياتي إلك ياس، تحيا. ما صار الوقت لتطلع وتحكي، ما صار الوقت. قبلها كمان قلت لك اطلع احكي خلينا نحكي، ما طلعت ليش ما بعرف. صار الوقت بصم. كردايتي سلاف وريش ترى. طبعا إذا حابب تفوت ياس ابعت guest بدون ما تعرف في حالك، أعرف وضعكم بشكل منيح، وإذا ما بتعرف اكتب شيء أنا ببعت لك. إذا أنا كمان بعرف، لأنه أنا كمان ما بعرف هالأمور. شير سلاف وريس. شير رشوان عشيرة، يعني رشوان عشيرة كبيرة جدا. طبعا امبارح خبرت أحد الشباب من عشيرة رشوان، وعارف وفهمان جدا ومواضيع تاريخية، ف راح يشتغل على الأمور اللي طلبتها منه، تاريخ قبيلة رشوان، وإن شاء الله في المستقبل نقدر نطالع فيديو وراح تشوفوا بإذن الله. كاس الفرجي بخينا بكانت شهيد تو اسم السبيل خوكريه النخوياي الفنان علي الأمير عشيرة شيخان. إيش هو كردي؟ الكرد كرد قصدك كرد مو كرد ولا كرد كرد إنه كرد. عشيرة شيخان عشيرة كردية أصيلة، عشيرة قبيلة، هن قبيلة كبيرة كمان. فرهاد أحمد سرچاوا از إيفاربا سرچاوي من. ابن العم محمد أنت هون؟ محمد يوسف حيدري أنت هون؟ مارون من الملبندي عشيرتي باش. اوكي دیار ئێوار باش سەرچاوێ me ez penda bixwînim çend penda bixwînim piştî wê em çi bêjin em ê bêjin dibe? Dibe wilo? محمد حيدري إذا أنت هون راح وصلك ليكن الشباب، بعثت لهم رسالة على الواتساب. عمارة أصلان راح أوصلكم بعض، لأنه ربما مثل ما أنت قلت هو الصح، هن من قرايبينكم أنتو، يعني من قبيلتكم أنتو، تعرفوا على بعض. باشا از چند پندا بخوینم شیرۆڤەکردن ئێوە ژی پەنجەم وە هەبن بنویسینن ها فەدی نەکن فەدی دوان هاواتنە یا دەبێ خوا ez dikim çend pendan ji vê pirtûkê bixwînim. Pendên Kurdî sal 2014 de min çap kir, min dan ser hevdû, yani ji deva min dan ser hevdû û sal 2014 de min çap kir, 17 sala bi mir dirêj kir ta got min karîbû 3400 pend bi ser hev daye. Em bêjin bêkanî pendên Kurdî dibên çi yan Kurd dibêjin çi? Yek ji wan dibêjin. Penda kurdî dibêje dengê kerê bi kerê xweş e. Ev tê bi çi wateyê? Tê bi wateya ne tenê ker. Ker bin, mirov bi, çi bi, her kê yanî her kê çi dibîne xwe dibîne. Her kê tiştê dike bi wî xweş e. Her yek xwe zane dibîne. Her yek xwe durist dibîne. Her yek xwe rast dibîne. Ji ber ku yeka din jî heye dibê her kes qadî ye ji xwe razî ye. Bi vî hawî tê gotin. Ya din kurd dibêjin dengê mirinê zû belav dibe. Çima dengê mirinê zû belav dibe? Ji ber ku her kes li ber dikeve, yanî wek dibêje nûçeyek tahl e, reş e, nexweş e, tu dibînî li her derê belav dibin û ê hawîrdor jî tayî civaka kurdî wilo ye, em li ser civaka kurdî dipeyivin, diaxivin yan qise dikin yan deng dikin. Civaka kurdî her kê tê û erkê xwe dike, her kê tê alîkariyê dike, ê ku mirî vedişêrin. Vê hawî ji bo wilo dengê wê jî zû bela dibe ji ber ku zû digihînin hevdu. Ev jî yek heye ya din dibêjin kur dibêjin dengê qîzan zû diçe malên kuran. Çima? Ji ber ku çavê kura li qîza ye. Ew dibêjin dengê qîzan. Ji ber ku qîz keça mezin e. Lê keç, keç dikare li ser a du salî jî bê keç, sê salî jî bê keç. Lê qîz a gihiştî ye. Ew ya jêr dibên qîz. Ji bo wilo dengê wê zû diçe malên kuran ji ber ku bala kuran li ser qîzan yan xortan li ser qîzayê. Ya din kurd dibêjin derba xwe nehilweşîne, dijminê xwe biêşîne. Derba xwe navêje, bi derewa navêje. Berbatî neke, beravêtî neke. Dijminê xwe pê biêşîn. Yanî zana be, ne nezan be. Kal û pîrê me xuyayê ji me zanetir bûn. Ji ber ku ev bûyerên dawî çêbûn xuya kir ku em nezan in. Em mêr in, mêr in lê nezan in, mixab in. Ya din ji bêjim a dawî ji bo spirrî nebêjim kurd bêjin dergeha mirinê nayê girtin. Dergeha mirinê nayê girtin. Dergeh deriyê mezin e ha dergeh ne derî deriyê herî mezin e nayê girtin. Çima nayê girtin? Ji ber ku timî mirin heyî. Her kes wê bimire em ê giş bimirin. Ez û hûn ê li min jî nerin. Ê li me jî nanerin wê bimirin. Dergeha wê nayê girtin timî vekirî dimîne. Ji ber vê yekê. Em pirtûkê li bajarê Duhokê berdest e. Ev pirtûk, ev pirtûk li Duhokê xuya ye, Merwan Silav û Rêz. Ev pirtûk sal 2014 de min şand Başûrê Kurdistanê cem we, Hewlêr. Nêzîka sed çapî bûn hatin belavkirin, hatin belavkirin li li hêla we. Lê rojkê ji roja tu bixwazi dikar nimra xwe ji min re di komentekê di binivîsîne ez ê pdf ji te re bişînim. Lê wek pirtûk nemane xwe ev ya hezar çap tenê çêkiribûn ev tenê li cem mayî. Lê min şandin. Îvan Heso silav û rêz ji te re ser çavê min. Ka ez bixwînim bê li vir çi nivîsandine. Ahîn şev baş serçavê me Ahîn tê û Ferhad El Ehmed selam min qeryet Ne'man medînet El Bab wey ser sera ser çava bi te û gundê te û xelkên gundê te. Silav û rêz. Ne'man nas dikim. Destê xwe danî vir ji ber ku ev bilûze spî û ez nabînim ew jî spî. Diyar min li te vegerand min got êvar baş ne? Baş. Vay xuyay kesî piştî wê nenivîsandî. Bi vî hawî bû, vî vî rengî yê, vî awayî yê. Ne'man tu bi kurdî zanine? Gundê Ne'man, devera Babê. Îja kurd em mafê xwe dixwin Ferhat ê ku tu ji gundê Ne'man. Nimûne dîsa berî çend roja min dîsa bajarê Raî belav kir. Yanî li gor sixêf û xeberê ji min re hatin hêja bûn têra dinyakê dikirin, dinyak. Çima ji ber ku kurda zimanê wan têk çû. Nema kurdî dipeyivin ji mêj de çiqas sal em nizanin. Kurdî napeyivin tirkmanî dipeyivin bêtir. Erebî jî zanin ji ber ku zimanê dewletê erebî ê. Her kes deri wir dibêji vana Tirkman in. Îja yan vêja vêja yan vêga li Batmanê dibên vêga. Li devera Eşîta dibên vêja. Ême li deverê din em dibên îja. Gava ki min bela kir û ewana hemû dinivîsa na Tirkmaniyê û mafê ekratera mafê niza çi. Camêra Kurdê me ê ê û bajêr ji min şandin got bala xwe bidê got em zanin ev ênê ji te re dinivîsînin qey dinivîsandina jî di komenta jî nare. Got vana baweriyekê de bi Ne ê babê ne, ê dor derdora babê ne. Tên, dibînin ku em bi tirkmanî dipeyivin ji wan hene em tirkmen in. Em got lê apê min we li xwe serê xwe wilo kiriye. Yanî zimanê te têk çû. Zimanê te têk çû. Tê tu bi tirkmanî dipeyive û Elî derketî dibê vana kurd in. Serê zedî 85 ji babê raî kurd in. Ê ewana dimerin dibînin giş tirkmen in. Yaxî dibê Elî ne rast dibêje. Ê agahî danê ne rast e. Ya ev rast in û me durist gotiye lê miletê me bi serê xwe dua kiriye. Rodîn Kurdaxî şevbaş ser çavê min. Rewş wilo ye, werê ye, halo ye, wisa ye, çilo be rewş ev e. Ma ez çi bêjim? Tu çima dev ji zimanê xwe berdidî? Çi bo çi? Ana jî ta li Ewropa jî, ta li Ewropa jî gelek Kurd hene. Zarokê wan têk çûne di ziman de. Yanî hene ê ku zarokê wan di malê wan de bi zimanê dewletê Ewropî dipeyivin. Çima? Ji bo çi? Kes kar tişkî ji min re bêje yanî ji bo çi ev zimanê rengîn, ev zimanê geş, ev zimanê fireh, kevintirîn û geştirîn ziman di Rojhilata Navîn de zimanê Kurdî ye. Vegerin ji xwe re li gotina vegerin. Li gotina vegerin. Bê çiqas zimankî fireh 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 fireh. Ê ez çi bêjim? Yalla Xwedê çêk. Ka li ser YouTubeê çi li cem wehê çima nanivîsînin? Îvan hîna grûpa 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 a nehatî ji ber ku ez wilo bê bê min negot ez ê kengî derkevim. Silav û rêz Merwan, tu li ji Duhokê ana jî anha tu li Duhokê yî dêmek li gorî tu dinivîsîne. Belê li hûn jî li ev cûreyên sosyal medya xweş bû ku hûn binivîsînin bi zimanê kurdî. Yanî çi tîpên latînî wek rodîn nivîsandiye, çi tîpên hindî wek anha hûn çi bêjin tîpê hindî wek ez bêm kê nivîsandî ez bigihêm ah ahîn ahîn danî şev baş ev tîp tîpê hindî ne. Ev nivîsandina ahîn ev tîp tîpê hindî ne. Ez vî hawî nas dikim. Mehmûd silav û rêz ji te re jî ser serê min, ser çavê min. Tu her hebî, belkî ji xwe tu negiha. Şoreş navê te ya zû res serçavat bi te û dilo. Min hinek gotinê pêşiyan xwendin, gotinê kal û pîra xwendin û ez ê ka vê vê gazinê ji we bikim, bi hêvî min hûn jî bigihînin, bigihînin Çi kurdên ku bi zimanê kurdî dipeyivin. Beriya bîskekê min vîdyek daxist kurdekî me yê ji Hemayê gazinê dike û rexnê dike. Li gelek kurdê me yê zimanê kurdî dipeyivin, deng dikin, diaxivin. Evana dibên çi? Got ez li dewletek Ewropî me. Di vîdyo dûro dibêje. Dibê civatek kurdan çêbû ban min kirin ez jî çûm. Dibê ji gava ez bi kurdî dipeyivim di vê vîdyê de. Dibê wek dibêje dûrî min ketin madê xwe wilo dûrî min birin royê xwe bi min re tirş kirin. Ê dibê çima? Dibê me şaştî kir me zimanê xwe wenda kir zimanê me têk çû. Dibêji tevî go kalkê me ta go mir jî bi zimanê kurdî dipeyivî lê derdora me û ev hikûmatê Sûrî ê çûn û weqasê îşkence kirin û hiştin em em zimanê xwe wenda bikin û derdora me ê go hawîrdor bi erebî dipeyivîn çi ereb çi musteerib em zimanê me têk çû. Ev nayê bi wateya go em ne kurd in. Û em ne li welatê xwe yan netewa xwe xwedî dernakin. Dibêne em Kurd in û nabe hûn ji me re wilo bêjin. Ez jî dibêjim çi Kurdê. Semîr min nas nekir te çi danî. Ma arif çi keteb Semîr. Dibê nayê bi wateya ku hûn ji mer karê we tune hûn bê na wela hûn ne kurd in. Ev çi ye? Ji min re dibê bigihîn wan, bigihîn kurda. Dibêje kurd em ê bi zimanê erebî dipeyivin û hûn ê bi zimanê kurdî dipeyivin, gog em bigên hev, em bibin destek, Sûrî hemû a me ye, em ê pirin di Sûrî de. Îca tê belengazo, guneho, ê go tu bi kurdî dipeyivî, kurdiya te jî ne tu kurdî ya, ev yê te tu ji wan kurdê me yê bi zimanê erebî dipeyivi, tu çar gotina nizanim xweşkayî kurdiya resen bipeyive ha, mizgîniya min li te. Yani tu ne wilo bêjî wela çima ew kurdê Hema û Laziqiyê û Idlib û Humsê bi erebî dipeyivin dêmek ne kurd in. Na na te te negot te wek dibêjî te şerimandiye. Şerm e şerm, şerm. Xwe bi ser hev din. Ev çi miletê êgo karî tune xwe perçe dike. Min nab yanî yanî anha ji me re zanyar gerek in ku henasê me hindirê me bixwînin bê em em çi milet in. Yanî tu dibînî partî ku ê bibe şeş partî. Malbatek dibe deh malbatî ku ji hevdu xeyidî ez dibêjim û partiyê ji hevdu xeyidî ha. Ne ku pir dibin û ji hev hez dikin dimînin hev. Na na. Tu dibînî yek êlê dibin du sed êl ji vê ji vê êlê û her yek dibê ez. Ev çi ye? Kurdeke Em dibên Kurdeke lê milyonan ha û ji me bêtir in ew Kurdên bi zimanê erebî dipeyivin li Sûriya bi giştî ji me ê zimanê kurdî dipeyivin ji me bêtir in ji me bêtir in. Tu çi dûrî wan dûrî xwe dibin? Çi doza tu tê tu bi nezanbûn wa dike heger tu nezan bê hişmend be ji te dibên zana be giran be nas bik evana birayê te ne xwişk û birayê te ne. Ji dêvla tu wan himêz bike, tu wer bê were em te fêrî zimanê kurdî bikin. Bine zimanê me çi xweş e. Biner bê zimanê me çi xweş e. Ji dêvla tu jêr helbestek Melayê Cizîrî bixwîne. Tu bê şox û şengê Zuhre rengê dil ji min bir dil ji min. Ya tenha ne Kurdistan dida, Şîraz û Yeng û Wan dida yan helbestek Cegerxwîn jêr kî me ez ya ya evîndar a Cegerxwîn tu jêr bixwîne tu direwî dûrî xwe dibê tu dibê tu ne Kurd î. Tu nezan î. Tê nezan nezan. Xwe bi ser hev de û xwe dûrî hev nex. Ji ber ku timî tu şikestî yî. Ka em wan bikên hev, dîsa Sûrî hemû a me yê. Bavê Mîr silav û rêz ji te re. Sûriya a Kurda ye. Yanî Ereb tê hindik in hindik. Ereb 20 sedî tune ne di Sûriya de. Tune ne. Tu Kurd tu 50 heya şêstî yê. Gava tu bê ev Kurdê bi Erebî dipeyivin walla ji me re ne gerek in ew ji te bêtir in. Ji me ji me bêtir in ji me bêtir in. Çiya silav û rê ser çavê min. Yani çi karê te tune tu dibê walla ê bi Kurdî nepeyive ne Kurd e. Ê ne tu dewletê û dezgeh û saziyê te hene. Tago û dibistanê te hene, zanîngehê te hene û ew nehatine ne. Tu ne xwedî dewlet î. Tu bindest î, bindest. Û zimanek te ji yek aste tune ye. Ê, ê tu çi gazina li wan dike? Yani tu çi gazina ji Kurdê Hema û Idlibê û Humsê û Lazqiyê dike? Tu çi, çi, çi gazinê dike? Şerm e, fedî bikin. Ev ez bi hêvî me ê gudarî dike ji her kesî re bêje bê şerm e ev kurdê bi zimanê erebî dipeyivin wan nêzîkî xwe bikin. Hûn xwe cam û xwe kurdperwer dibînin wan fêrî zimanê kurdî bikin. Heger tu kurdperwer bi. Erê? Lê karê te tune tu ji wan re bê wela hûn ne kurd in ji ber ku hûn bi kurdî nizanin û tu wî fêrî kurdî jî neke ez ji te re bêjim tu ne tiştek e. Tu ne tiştek. Û tu dijminê gelê xwe yî. Ji ber ku tu perça gelkî mezin ji gelê xwe dûrî xwe dibe. Ew ji me bêtir in. Dûbare, dûbare, dûbare. Kurdê bi zimanê erebî dipeyivin ji me bêtir in. Em kurdê zimanê bi kurdî dipeyivin. Ew bêtir in. Ew di Sûriya de ew ji me bêtir in bi gelekî. Ew du qatî me ne. Du qatî me ne. Erê? Goge em çar melyon bin ew heşt melyon in. Û ez bi lêkolîn dibêjim ha, bi lêkolîn, bi lêkolîn. Kurdî ew ê bi zimanê Tirkmanî jî dipeyivin pir in. Kurd in. Lê ewana bi kurdîtiyê bi girêdayî ne. Çima? Ji ber ku hîn ew girêdana êlê, hozê, eşîrtî bi wan heye. Nas dikin bê çi eşîr in. Ew xwe ji bîr nakin. Erê? Evîna dil te dil kiriye birîndar, bihara min hemî zer bûn gul û ev a cegerxwîn in. Divê çi? Evîna dil te dil kiriye birîndar, bihara min hemî zer bûn gul û dar, me ew rojên ciwanîn dan bi tolik, ketim 80 ji nû vebûm evîndar. Diran û çav û dil pêk ve ji kestin û porê min spî bûye bi yek car, bi her çaran dibî xort û dibî pîr, ji bona min nema hêjane her çar. Bala xwe dê, diran, çav, por spî bû dilî jî şikest, dibê bi vana yek dibi xort û yek dibi pîr, dibê ê min ji bona min nema hêjane her çar, pîr bûyî, kal bûyî, Çûyê, mixabin, hezar dilovanî li giyanê wî bi. Kesê ser YouTubeê ê hûn nû derbas bûne tiliya xwe likê xin û bişopînin vê kanalê. Tiliya we bi êş çawa? Ma tiliya we hinakirî wek ku xitiyar dibêjin. Çiya ez ji Kurdê Laziqiyê me. Devê te dengê te sax. Ê çiya tu ji Kurdê Laziqiyê wî wer derkev wer biaxiva tu bi Kurdî dinivîsîn birêm. Wer ji me gotin kê bêj. Tu Kurdê Laziqiyê wilo zimanê Kurdî tu dinivîsîn. Wer wer yanî wek kî ke kî dibê xelîk hîne xelîk xelîk hîne xelîk beleş tê Wer dayîne rehma Xwedê lê bi dilovaniya Xwedê lê bi. Ka wer û ji mer biaxiv. Gotin kê bêj xwe bi naskirin net. Yanî la tearref bê halek. Berge Hi I am Max. Hello Max. Max. Kîjan Max ya? A Do you Max or Wolf? Welcome. Çiya el hêviya te min. Wolf, okay. Wolf, subscribe this channel and making like and thanks. Belê hûn ê êl ana li min gudarî dikin. Thanks, thank you. Ê ku hûn li min gudarî dikin, hûn ê ji wan Kurda re bêjin ew ê nê bi Kurdî piçkî dipeyivin, Kurdiya wan ne Kurdî jî. Wek girara niza kê ya Qereçiyayê. Ji wan re bêjin şerm e ji Kurdê Lazqiyê wan re wilo nebêjin, Kurdê Hemayê re nebêjin. Wan nêzîkî xwe bixin, wan dûrî xwe nexin. Ji wan re bêjin ne, ji wan re bêjin û bi tûjayî ji wan re bêjin. Tûj! Ji xwe re ana hûn li vê vîdyoyê gudarî bikin bê ka çi dibêjin hûn ê nas bikin bê Bê çima ez wilo vî hawî dibê ji ber ku ne cara yekê û di da van gazina dikin ji ku hinek kurdê me ê nek hinek wela gelek gelek kurdê ê zimanê kurdî dipeyivin û her carê ji wan re bêjin na wela hûn ne kurd in çima hûn kurdî napeyivin ê ne te şerimandî yani ne ku zimanê te xwedê giravî ew zimanê xurt û resen û Where? In any city, Wolf. Oh, nice. Belê tiştek ku heye bi kurdî binivîsîn, binivîsînin. Bêjin ku min şaş kiribê hûn tê şaş e bêjin, hûn jî bêjin. Min kurdî li tirkî hîn bûm. Ey okê wer fermo tişkî bêje, wer silavekê li me bik û xwe bi naskirin net wer. Okê bye, bye Wolf. Thank you. E wer derkev biaxiv. Çiya kî bi derkev û biaxiv, bipeyiv. Çi pê bê? Silavekê bik û û her. Ma nabe. Good night. Dîsa ji nû bê hale dil saqî werîn. Zusammen Fassung, Hewarê ji bo ku dê zimanê kurdî pêşeng be çêdê lê çidê li ser bike nas nekir tu çi dibêjî. Lê spas ku ji ber ku tu zimanê kurdî dinivîsîn. Spas. Niha na, okey niha na, carek din. Çiya, tu her hebî, çiya, tu ji tu ji kurdê Lazqiyê yî ser sera ser çava. Kurdê Lazqiyê ne tenê vayî tu tu bi zimanê kurdî fêr bûyê, na ez ji pêvî te nas dikim, kêmanî du kesê din di do ji ber ku li başûrê Kurdistanê ne, ew jî bi zimanê kurdî xweşik dipeyivin, diaxivin, tiştekî gelekî balkêş e û xweş ku bi zimanê kurdî dipeyivin. Tiştekî gelekî baş. Ya ya bijî bijî ji we re. Çavê te neêşin wala zimanê te jî xweş e. Bijî. Bala xwe dê îja wê yek were nezan ji vî xortî çi yar bêje yan ew hord û xortênê bi kêmanî ez wan nas dikim ê ku bi zimanê kurdî dipeyivin wê ji wan bê wele eh va hûn va hûn fêrî zimanê kurdî bûn dêmek hûn kurd dêmek yekî emerîkî bê bi zimanê kurdî peyv dibe kurd ma na dixwîna wî de ew kurd e dixwîna xwe kurd e koka wî kurd e ku ew ji te dibê ez kurd im wey ev çi Erê wallah xweş. E zimanê kurdî zimankî xweş e, fireh e, zengîn e, rengîn e. Bi xeml û rewş e. Şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Em zimanê xwe bi xwedî derkevin û em ji xwe jî bi xwedî derkevin. Em xwe xwe bi xwe bi xwedî li hev derkevin. Ê çima na? Ji bo çi na? Belê ji xwe ev bû, min dixwest ez bêjim va min got, va min got û spas çi kesê gudarî kirin, çi kesê ku bi nivîsandin bi kurdî, taybet bi kurdî, ji pêvî kurdî ji ser sera ser çava çi zimanî binivîsînin, ziman hemû ji ba xwe dan. Hemû ziman. Em rêzgirtina hemû zimanî dikin. Ser sera ser çava. Hûn bimînin di xweşiyê de.